Itwero pito kono, pien gwok kipito en akai. Rigini wa ya. Itwero pito kono, pien gwok kipito en akai. Rigini chwero chuny wa. Itwero pito kono. Dako-ni ocwero cwinya ocwera me, ocwero cwinya me. Cille pe omiyi nono, myero agami. In aye oyeta an ni laka oket. Koporo pe, laka gire oket. Wan okede. Owor ma coko miyo obedo toja. Aworo, akanyo akanyo ceng, akanyo kec. Tin dong en aye. Dim aye, aye gubu gubu. Aye gubu gubu. Aye. Oh. Ca. Wan kede tin. Nyaka. Nyaka. In dong ka jo alungi pene di apiyo we. Iwiny kong. Auma ce bwola. Ni akuri ka yat adi. Akuri kwe pe ibino. Me aryo, ikoba ni a ka bedo mono in ibedo ame pe inongo cawa amano ka tino rwatte wan kodi otimo gin ame romo timere ame iyom iwa te bedo tye ma kine tye dong iwoto awota ka lwongi tye ilwongo awota nongo peko ni tye ka kwe. Kong inena kong anena kong nena ber cake ityena naka piny nena kong nena acal kede ngat oro ame romo tamo ni twero bedo kede nena kong maber kene kiti rac kwede nen kiti rukore kwede romo dong ngolo iye kodi in dong pe tem pe inwo me ngolo yo an pe abedo An meno an nyako-ni onywara man laka oket laka dok otop arirac koporo pe koporo pe amaki i yo dima amaki i yo tik koporo pe. Dong itamo ni en ecato duka en romo yelo an jojok kopoto pe ooh ayelogi dong co nyo cet co dano ayelogi dong en tamo ni enywaro an nyako an atye amito en aye amito aye bwobwola wek en etam ni eter kit ma en engeyo kwede kopoto pe. Man en cito agira wot acamo-ni tin apoye oko apoye oko abalo i wiye en tamo ni enywara an nyako an amito nyako cwinya opwo ento iwaco ni icato duka wan kedi kopoto pe. Anongo pe tye gin mo maber aloyo i wi lobo kany, lobona ducu tye i cwinyi kany. Ka tye lok kede kita pa gudu pa ba yom ya mo bedo aber. Nen. Ema kita me kai nwa to ko iwa. Ngwec tye kuru. Ngo tye ngec? Cet! Cet! Nge ni Comedy Friday tye kelo ower, comedian, otuk goga i town ni kano. Kwene i town ni kano. Bed atera ento wot i YouTube, Facebook ite subscribing. Ka i subscribing itimo ngo? Ite goyo like itut. An amaro gwoka cwinya celle An atamo ni agam gwoka awota pit paco acako nying gwok ata ni pat peca Hey! Ah! Gwok una ko in igo agoa ko gwok agwoka ni gwok ka mingi oyari cako.